بونجور ميزامي. اليوم غادي نديرو الرائز الخاص بالمستوى الرابع في اللغة الفرنسية. إذا في الأول كيعطيوكم هذا النص، خصكم تقراوه بدون أخطاء. إذا كان عندك واحد الخطأ كينقص لك النقطة مثلا. إذا نبداو، كملوا معايا الفيديو باش تعرفوا الكلمات كاملين بالفرنسية. سيروا معايا الفيديو دقة دقة. جاد est très heureux ou bien Jad est très heureux. Dans quelques semaines, il partira en vacances avec ses parents. Il ira d'abord chez ses grands-parents. Dans un village près de Chefchaouen, il jouera dans les champs, se promènera près de la rivière et regardera des chèvres grimper la montagne. Après, il visitera Chefchaouen et découvrira les ruelles bleues et verra la grande cascade. Elle achètera des souvenirs pour ses amis avant de rentrer chez lui. مفهوم؟ إذا نعاود بسرعة. Jad est très heureux. Dans quelques semaines, il partira en vacances avec ses parents. Il ira d'abord chez ses grands-parents dans un village près de Chefchaouen. Il jouera dans les champs, se promènera près de la rivière et regardera des chèvres grimper la montagne. Après, il visitera Chefchaouen et découvrira les ruelles bleues. Il verra la grande cascade. Il achètera des souvenirs pour ses amis avant de rentrer chez lui. تنتظروا تقراوهم بدون أخطاء. ندوزو الورقة الثانية. عاطينكم دي زيماج، خصكم كل إيماج تعرفوا الاسم ديالها، والأسماء راهم عاطينهم لكم في السؤال. Regarde les images. Je vais te dire des mots et tu vas me montrer les images qui correspondent. Rempart portugaise, excursion, excursion, village, port, chauffeur, expliquer, pilote, policier. إذا نبداو بالصورة الأولى اللي فيها الميناء هي البور. الثانية اللي فيها الأستاذ، expliquer يعني كيشرح. البيس شوفور. الرابعة بيلوت. ندوزو السطر الثاني الأولى من اليسار فيلاج، اللي حداها بوليسيي. الثالثة غومبار بورتوغيز. الثالثة اكسكورسيون يعني رحلة، والأخرى هي الغومبار بورتوغيز. ندوزو النص الموالي. Je lis le texte correctement et avec fluidité. إذا هنا خصنا نقراو النص بشكل صحيح وبطلاقة. Jad est très heureux. Dans quelques semaines, il partira en vacances avec ses parents. Il ira d'abord chez ses grands-parents dans un village près de Chefchaouen. Il jouera dans les champs, se promènera près de la rivière et regardera des chèvres grimper la montagne. Après, il visitera Chefchaouen et découvrira les ruelles bleues. Il verra la grande cascade. Il achètera des souvenirs pour ses amis avant de rentrer chez lui. السؤال الأول. relis le texte et numérote les images dans l'ordre. إذا شنو هي الترتيب ديال الجمل ديال الصور؟ عندك اوردر كوريكت، إلا كان عندك داكشي كلشي صحيح 2 النقط، إلا كان عندك الترتيب خطأ راه عندك 0. صافي. إذا عندنا المونطاني، فيزيت شفشاون، وعندنا الطفل. إذا غتحاولوا أنكم ترتبوهم 1 2 3 على حسب النص. غترجعوا للفيديو اللور وتعاودوا تقراو النص وتشوفوا التصحيح.
ندوزو الموالي. السؤال الموالي عندنا نص نفس النص وندوزو السؤال الثاني. كوش لا بون ريبونس. إذا عندنا جوج ديال الأسئلة غادي نشوفو الجواب الصحيح. وابيت لي غران بارون دو جاد. إذا جدو جداتو فين كيسكنو؟ أون فيل، لوان دو شفشاون، دون ان فيلاج. قرا معايا في السطر الأول. إي بارتيرا أون فاكونس أفيك سي بارون إل يرا دابور شي غراند بارون دون ان فيلاج. إذا في فيلاج غادي نكوشيو على فيلاج. السؤال الثاني كو فورا جاد أون فيل. أشنو دار في المدينة؟ إذا il jouera dans les champs, se promène avec la rivière, Après, il visitera Chefchaouen et découvrira les rues bleues. Il verra la grande cascade. Il achètera un souvenir. الجواب هو C. Il découvrira les rues bleues. ندوزو السؤال الموالي. complète chaque phrase par le mot qui convient. إذا la maman de Karim I. شنو نقول؟ واش avocat ولا avocate؟ هي féminin. إذا نقولو avocate. صافي. Au tribunal. La semaine prochaine, tu iras, sinon, tu iras visiter. Le visiter غادي يكون le verbe à l'infinitif. ER في الآخر. Demain, يعني غدا غادي يكون le verbe au futur. Nous irons. الثانية اللي عندها ONS. L'été prochain, يعني الصيف القادم. Mon cousin غادي يكون futur. شنو غادي نقولو؟ viendra. Avec sans S. ما عندهاش S. Ce week-end, vous, يعني هاد الويكند هذا اللي جاي vous verrez ولا vous irez. إذا vous irez. Tu voudrais ولا tu voudras. إذا voudrais AES. voudra كنقولوها il. Il sera prêt dans 2 heures. إذا هنا خصنا نجاوبو على حسب الصورة. Samedi prochain, il y aura un match. إذا هذاك match de football. Lina et sa famille iront découvrir la grande cascade. إذا تما تكون cascade. Tu veux m'aider. Tu veux m'aider. إذا واش تبغي تعاوني. Je voudrais être vétérinaire. يعني طبيب ديال الحيوانات pour soigner les animaux. قالينا التمرين الأخير. écris des phrases correctes à partir des mots suivants. إذا عندنا les mots dans heures il y aura 2 matchs. إذا dans 2 heures, il y aura un match. Ça fait Zo iront prochaine. Nous, la semaine prochaine, nous irons au zoo. C'est là que la kalima sur les jeux. On dictait pas aura de demain. Et dans dire demain, on n'a pas dicté. On n'aura pas dicté, maintenant dicté. Avocat, être, défendre, voudrait pour je les gens. إذا حاولوا أنكم ترتبوا الكلمات وبالتوفيق.